Maudi nga anges. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Anak, awan ti Senyor hay dito'y away. Isu kapilitan amapan ka ijay ile. Agabangak nga roda iti pagyanak tatang. Adayo mo no ginawi da. Kinagrigat tilugan dito Hanyapay ngay, no di kasta. Sayang mo ti kinasaririt mo, no di ka agadal. Nulakat malpas mo ti Senyor hay, mabalin mo ti agbirok iti trabaho. Uwan tatang, agbiro kaktong iti trabaho. Katinton makaurnong ka, mabalin mo manan ti agtuloy iti kolehiyo. Narigat ti awan adal na, barok. Kita ti biyag tayo dito'y away. Nagrigat. Uwan tatang, ikagumak ti agadal. Ag Senyor Haykan, Barok. Lalaing ti agadal, tapno makatorpos ka man. Apay lang nga masapol nga agadalak, Lola. At damat ipaupaw it damamakan papa. Manipod abroad apagbiag tayo. Kaya't mo ka di makaadal to amin akapatahadap. Idinto ta si kakatsaan. Nagrigat mat ngamin ti agadal, Lola. Saanak mat ngamin analaing. Saan ahusto da ita akapanunutam, iho. Napatag ti adal. Ado ti marigrigat nga ikarigatan da ti agadal. Tapno lumong awlaang ti biyagda. Wana tamarigrigat da, Lola. Ngamda tayo. Ado mat ti kwartang ipaupaw it damamakan papa kada tayo. Adapay pensyon nyo. Adapay pensyon ni Lolo. Kas bitirano iti gubat. Ngamdi tay ammo no agnanayon day ta trabaho da. Kasanunawan ton. Basta agadal ka, tapno pawitan da ka. Laglagi pom day ta, iho. Nagpanligi tayo iti pagnatayo. Nala tayo ti kwarta dagiti pasaheros iti bus. Kaibingay mi nga rudan ang bus. Kasapulan nga damat itad mi iti pamilya mi. Narigatan, naawan maitad mi. Agtutur ka. Uminom tayo pa iti arak. Kakaisu na nagbaligi tayo. Nanamen tayo timnas, ti baligi tayo. Pagsayatan namot day ti ang trabaho tayo. Nalaka lang ti makasapol iti kwarta. Basta natangken ti duri, makaliksab iti libre. Pudnot ako nam, si kalakyan. Bus, di nakmat awagan iti lakyan ah. Saan ka di amay mayat no lalaki kunayulatan? May mayat adanggan. Lalaki, kampay idi. Amang ano inton madanon ti tiyempo. Ket makita ka masikog ka, ha? Kulos, asaan to ang mapasamak dayta, boss? Aginggat mauding anges ko. Lalaki ak tulata. Dahito timbagada classroom Ay, nakarikap mat. Urayat nga damang ilokat. Ada umay ababay dito ko. Ada igim na tulbag. Ay, iso siguro ti mangilokat. Hello? Kabarbaro ka kadidi ti pagadalan? Wen. Ijay ngamin away tinagadalak iti junior high. Kunakon kat at transferi ka. Dito yakmat nga agad adal. Excuse me ha, tatulbagak lang ti room. Iyag mo ti tulbag. Siya kong ti mangilokat. Miss. Dinakawagan iti miss. Adela kunamlatan. Grade 11 ka kadimat? Wen. Awan ngamin senior high ija away. Iso ngayon mayak dito ili. Jomar, amom ka diti sungbat dagiti quiz tayo. Nabiit ta pa'y dito Nga madlaw ko analaing ka. Di ka to managari. Makita na ka ti teacher. Amang no alaan na ti papil ta. Saan mo aling dan ti papil mo ha? Sa karakti answer mo. Ngaminton reses, siyak ti makaamukan ka. Ala, kasano ngayon na makita na ka ti maestro tayo? Agsan glasak. Tapasikig ti panagkita iti papel mo. Di na madlaw day ta. Pasikig? Amang ano masakitan ti matam. Saan mo naparikot day ta? Tinasken, makasakarak.
Kurik met amin nga answer mo itay. Inggagarak asa na kinupyamin, tapno saan amadlaw ang nagsakarak. Sigud ka ding agsaksakar ka iti katugaw mo? Dahil tatipod no. Nakapoyak namin iti pagadalan. Masadutak nga gadal. At dagaya medyo abroad, dagiti dadakil ma. Nabayagdan nga dayjay. Nilolak a pensyonada ti kadkadwak iti balay. Manalon mo't dagiti dadakil ko. Marigrigat kami. Iswa, kahit ko ti makadal. Tapno makalungaw kami iti rigat. Kasta ka di? No kayat mo, agtinulong ta. Tulungan ka kadagiti usaram iti pagadalan. Kas kuma iti papel kanda dumapay. Ha? Ngem tulungan nakmet kadagiti samko nga mo. Mabalin? Sige. Ayos! Nakasarak iti gayem ko iti pagadalan. Ikarim nga gayem ta, aging ga iti maudi nga anges ta. Anya? Nalakos mo't dayta mauding angis. At ayo ang mapasamak dayta gayam. Kumusta ti panagadal mo ijay ilay, anak ko? Saan ka kadi amarigatan? Sana nang. Ken adaanak iti gayam. Ngem adamot may sa agayam ko, analaing agsakar. Ngem kanayon mo't nga agilibre. Mangtad pa iti papel kan ballpen no awan papel ko. Ay, kasta ay mayat ano saan anaimot? Uwin anana ngem nagsadot mo't nga agadal. Mangnamnamalangin kadagiti masakar na. Ha? Ay kasanod no awan pagsakaran na. Ay ad-adda asaan ang makaadal no kasta nga adda namnamaan na. Diyak mo't mapagkadkadan ananang. Masyanak mo't. Ay, jak amo ti ibagak. No nasaya at dayta, wano saan. Uresak nga ron nanang. No maawan anak iti usarain, si dadaan mo't amang tod. Amo, nagkopya ka ni Jomar. Nangato nga may tinaalam iti quiz tayo. Di mo matpigsan, Adela. Mangag na ka ni sir. Ang mga nun nababanto man ang tiitad na agradok. No sa anak laamasyan kan ka. Ipulong kayo ka ni sir. Uy, saan mo ta? Kaasimot ni Jomar, no ipulong na kami. No saan laan nasingpot ni Jomar? Talaga nga'y bagak ka ni sir. Apay, siya nga eh. Saan ka di ang nagsingpet? Kwa? Di kan samot nga min ag-review. Iso akanayon nababa ti maalam no ada eksamen. Uray ag-review ak. Nababalat ta ti maalak. Basta, saan ka nagtagtagari? Di kagdanag. Ilibre ka inton reses. Agyamanak no kasta. Angam, may mayat no igaid mo ti agadal. Tapno saan kan nga agsaksakar wenno agkopya. Payajak pa'y makita nga ag-review ka, iho. Day tamot lang cellphone ng ter aramidem. Adda para review para kanyak, Lola. Anya, mabalin ayamot ti kasta. Ala, ingka ag-review. Kayat mo ka di ti agulit manen indon umay atawan. Ipasiguradok, Lola. Makapasaak. Sanak nga agulit, wenno agripit. Nangaton to ti gradok, Lola. Kasano kumaan na nga tungay, katjak pa'y makita nga ag-review ka. Bayam ta review, Lola. Narigat ti ag-review. Parparigatak lang ti bagbagik. Narigrigat no agulit ka, iho. Lumakay kanton iti pagadalan. Daanag yun na ya, Lola. Sanak nga rod nga agripit ko nakmet. Ipanamnamak kada kayo dayta. Ipagam katagiti kakadunga tayo. Tayin tayo manan iti patad. Intayo man na nagsapol iti pagsayaatan. Papanan tayo ka di, boss. Saan ka di nga kaibagbagag? Amapan tayo iti patad? Di kayat ko asawan, no anya ti puntirya tayo. Bas ka di, wano balay, ti ulyan tayo. Noan niya ti masalaw tayo. Ison. Boss, may mayat sa numapan tayo iti may saan night hotspot. Ado ti babak ng amapan iyay. Mawatak ti kayat mo asawan, lakyan. Ni boss mod, lakyan manan. Awagan dak kadilatan iti tson.
Madlaw ko at talaga saan ka anapas nga agadal, iho. Pagkunan nyo matlola. Nangato matimal alak agrado ka. Kasla jak mamati. Jak pa'y makita nga ukradom ti kwaderno ken librom. Ada ka di rumbang amaamwak, baro. Kaya't ko lang ipakamo lola. Alim maingan to'y apo ko yo. Naragsakak, tawang parikot ko. Masapul nga isaganaam ti masakbayam. Katno kasano nga aramidem dayta. Addakan ka nga agpanunot. Lola, nakasaganan ti amin. Nalipatan nyo ka din, amabayadan ti amin na banag? Ngam saan amabayadan ti kinasirib, iho. Mabalin, Lola. Uray kita nyo. Mayat to ti masakbayak. Awan dwa-dwa. Agsipot kayo. Nota makita yo ang medyo nakainom. Asit ganyo kat amo yung tiaramidan nyo. Numatukot yon, ipasayo atagos iti katuwa tayo. Ariglado, boss. Ado ti makitak ang medyo na bartak. Kampay idi. O masidagak nagdamag. Kabayatan akasasaw. At damapan itilikodan na. Kat amo yung tiaramidan nyo. Kampay idi, lumabas ti maysang. Ala, kasta ti aramidan nyo. Alayan nyo ti atensyon ta, tapno di da makadlaw. Saan kayo ngagpadlaw? Nagamo tayo. Tapno nalaklaka ama alilaw. Dagiti tattao dito. Sige, boss. Dayjayan ti maysa anabartak. Asit gak. Dumparak. Intun matuang kami adwa. O masidag ti daduma tatulungan da kami. Ikaw nga din. Mapanmat ti doa iti asidag. Ngem saan kayo nga gigiddan? Sika, Buyong. Agpamarang ka nga empleyado ditoy. Tapno sikati umuna kampay idi amang tulong kada kami. Kitag man ti laking ti salpagalakin. Dayjay, asit kan nanti pagpagana na bartag. Natumbadan. Ay, sorry. Diyak ang gagara. Ay, tulungan na kami. Nagsakit nga ni Tisaka. Imasidag na ten. Dagit ito akakatuami. Apaprusan ti may sa kaduami ti patong tinapatugawan na bartag. Dayjay, inalan ang tipitaka na. Katinyawat na ni ti may sa kadua. Mayatabuya. At tama ng diskarte. Nalaing nga talaga na ito ay alakyan. Mayat istilom, John. Agsipod ta sika tinakapanunot iti pagsayatan. Ikang ka iti bonus. Agyaman akbus. Oh, saan ka di amay mayat? No mga tayo manan iti kadwa tayo. Tapno ad-ado ti maliksab tayo. Sige. Noon ta makita tayo ang maikari ako mapang iti grupo. Nga maganda tayo. Tama nga makaala tayo iti ulag. Ariglado, boss. Kilatisan tayo pa yung umuna. Ngam namadlaw tayo nga ulag. Ha? Pagtangada ko na iti barsa nga. Anya ti mapasamak iti dayta agundaway. Papagayam, di uliwayan adenggen ti tuloy ti serye tayo ita alawas anapaulwan. Maudi nga angas. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Mayat istilom, John. Agsipod ta sika tinakapanunot iti pagsayatan. Ikang ka iti bonus. Agyaman akbus. Oh, saan ka di amay mayat? No mga tayo manan iti kadwa tayo. Tapno ad-ado ti maliksab tayo. Sige. Noon ta makita tayo ang maikari ako mapang iti grupo. Nga maganda tayo. Tama nga makaala tayo iti ulag. Ariglado, boss. Kilatisan tayo pa yung una. Ngam namadlaw tayo nga ulag. Ha?
Pagtangada ko na iti barsa nga. Apay ka di ngagsangsangit kayo, Lola. Saan pa'y matkit ni akong pirmado, iho? Agoray tapay iti sumarunong update na. Saan kayo amawatan, Lola? Anya ka diti parikot. Aday mawag asigod agayem da mamam. Ada kanuda ka sana pasamak ka na kuha da iti abroad. Anya? Anya ka no tinapasamak, Lola? Na-aksidente na kano. Iso masapul nga urayon tati sumarunong nga update. Anya? Kasano daytan, Lola? Kumusta dan? Anda na kano iti ospital. Ngam nakaro kano ti kasasaad na nga agpadpada. Apay nga nga awan ni Ramon. Nakitam ka di? Saan pa'y mat? Ang mga numala daw lang asumangpat. Ang mumat day di akadalan ta. Always happy, go lucky. Kaadalam ka di man ipod grade 1 kayo? Idi grade 1 na, dakkelan. Ngam gaputan nagulit-ulit, naabutak. Iso ang nagkaadalan kamin. Kasta ka di? Di nagsaksakarmot kang kay di. Kanayon idi ubing kami pa'y. No saan ko apasakaran, layatan na kitidanog. Mabutengak mo't iso pakupya aklatan. Kanayon na kamad nga ilibre iti recess? Wen iso kanayon kumot apakupyaan. Kasano noon pagsakaran na ngay? Di nakakaasin tama 0. Bakat, ada kano dagiti bandido, nagdaw-dawat ka dagiti apet. Ken dagitay agal-ala iti dingwan. Wen, ada pa'y kano kadwada atumboy. Ay, alaan dalatan ti kayat da nga alaan. Naimbag no saan da nga agdangran. Nulakat, tas itatalugod ka kano amang tad. Di da ka ananwan. Hangam no natangkan kano ti ulom. Ay, amangan nudang randa ka. Ti ko na siguro dagita at tao. Kat agnanayon ti kasta amade nga aramid da. Ay, anyan tula engen ti agbalin amasakbayan dagiti kakasta aparso. Ay, mananggundaway da. Ay, nuapay mat, anagalis dagita iti panakabagi ti lintag. Dumteng to ti aldaw dagita managdakdakes. Kukwa da ita. Ngam kukwa met ida ti lintag, inton dumteng ti gundaway. Ti cellphone nyo, Lola. Amang ano awag ti gayam yu di abroad. Sige ta sumbatak. Hello? Wen, anya ka din ti madamag? Anya? Sige. Agyamanag. Bye. Awan ka no ti kasat nagiti dadangkal mo, iho. Anya? Kasanutan, Lola. Apay nga naggidanda ng panaw kadata, Lola. Day tangarod ka. Unay mo't lang arudan tigas kasat na. Hindi pa'y ngamin nga ibagbagak nga agawin dan. Ngam kinay kayat nakit din tinag-TNT ijay. Anya? TNT da ka di pa'y aging gayeta, Lola. Uwan iho. Saan damat ngamin ngay nasikaso dagiti rumba nga sikasuan na. Ita, na ito'y tirigan na. Ta-TNT na pa'y lang aging gaita. Jomar, nadamag mo ka din tinapasamak kadagiti dadakkel ni Ramon? Apay ka di? Kasangsangpet ko ngamin anag gapoy di away. Masigurado. Masadutan ni Ramon nga agadal. Tanatay ka nun dagiti dadakkel na. Ha?
Ti ama na, wano ti ina na tinatay. Naaksidente da ngagpadpada. Ha? Naipanda ka no iti ospital. Ngam, awan latta ka no. Ay sus, kaasimat ti gayam ta. Kaano nga tangay ama isang pati bangkay ta. Day tati saan tayo nga amo? Tati enti da ka no gayam ijay. Una yan. Kinay kaya't di tinagtiinti. Ngam tindalan da iti legal. Tapno awan ko mati problema. Jakman amo. Kastamat timbagan ni Ramon, idi nagsabat kami ija tiyandaan. Ay, nalpasan ti klase ta. Inta iti balay da Ramon. Amom ka di no sa dino ti balay da? Wen, amok. Ita ka din ti ipapanta? Wan ko ma. Intamat andi ngayon na. Manungal daw ang naglangan. Amangan no sumadutan nga umay agadal. Tawanan dagiti dadakkel na. No kasta ti kunam. Di mapanta. Amangan no mapilpilitan ka mat ako muyog kanyak. Saan? Ang awagak pa'y ni nanang. Ta ibagak ang maladawak nga agawid ita. Ibagak akadwa ka. Sige, tamangan no agdanag-dangag paiso. Amangan no atapon lakid di mapukpukaw ka. Uwan no nakitaray ka. Ha? Asino kumamot ti pakitarayak ngay? Naimbag tayo may kayo agagayim ko. Nasakit na ito yung napasama. Pakirodon ti pakinaka mo gayam. Adda kami lang agagayam mo. Kaya umay ka kumamit la agadal. At naawanan ti ganas ko nga agadal. Nalidaya ko na ita. Gayam. Talaga akas ta ti mariknam ita. Normal laang dayta. Ngam inton agbaligi kanto iti biyag. Saan to nakasta ti mariknam? Kasano ko mga agbaligi ak? Katawan matandag iti dadakal ko. Ika gumama gayam. Napimpintas si masakbayam. Naigaid mo ti agadal. Jack pa mo ti aramida kita. Mariribukan ako na eh. May mayat sa numapan kalat ta agadal gayam. Tapno saan asayang ti aldaw nga aglabas. Naimbagman, tay mayo binisita ti apo, balasang ko. Maasi kami ngamin kankwana, nana. Nasingad agayam min ni Ramon. Kat, makipagladingit kami iti napasamak. Agyaman kami, balasang ko. Dakalakit di ti epekto na daytoy ka ni Ramon. Lakit di nana. Sapay agmay-may sa nga anak. Awan pa'y kabsat na. Wan nga rod. Kasanunto nga talaangan ti apok. No awanak tumutan. Saan kayo ko mga agsawi ti kasta, nana? Adayo pa'y ang mapasamak dayta. Nga masapul nga akseptaran tayon dagiti pasaba kakasta basang. Kaya tayo manweno saan. Mapasamak dagiti banag adi tay pulos namnamaan. Husto kayo, nana. Bilibak iti kinawada ti kapanunutan nyo. Manmano ti kasta. Ay, kaasimot ti gayam kan kaadalan ni Jomar. Naggiddan apimusay dagiti dadakkel na. Ay, awan nga rod. Nagkasang agpaiso. Dada iti sabali a pagilian tapno mangged. Ang kasjay mo't tan tinapagtangda. Ay, kita man latibyagan niya. Adda nagasat, adda mo't agmalaas. Masapaw nga ikagumaan ti kaadalan ni Jomar ti agadal. Tapno may saganaan na, tinasayaat a masakbayan na. Ngam naibagamot ni Jomar, anasadot ka no nga agadal. Ay, masapol nga igad na ti agadal. Nang runa, tanatayan dagiti namnamaan na amang biyag kenkwana. When sapay awan kano ti ammo na nga aramidan at trabaho, tanarwam itinanam ay apanagbiag. Ado akal ding tinsangpet dagiti kakadwa.
Imbag lang abasto, boss. Uray ka na yun tayo ngagparti. Mabalin lata. Nga mawan matapulos ti Ricardo dito'y hideout tayo. Sana parikot dayta, boss. Ado ti mula ti tao iti patad. Adda nagmula iti sibuyas. Adda nagmula iti bawang kenlaya kas kada paminta. Iti laangan ti mapanpagalaan. Naglaka solusyon. Anta ka di mat nagmula iti bitsin? Ha? Maimula ka di matibitsin, boss. Kangkangag ko dayta sa lunsuda. Mabaling gayam ngay mula tibitsin. Ang mga nupati asin, kat mabalin ngay mula. Ing kayo nga roden mangala iti Ricardo. Tapno agparte tayon iti kalding. Boyong, ingkayon, mangparot kayo lata. Ha? Bingay tayo kadagiti nagmula. Ay, lakay. Nagbiit nga aglabas ti panawin. Ay, dandanin agturpos iti senior high ti anak ta. Uwan nga rod, bakit? Nupadpadaanam, kasla nagbayag. Ang amno di mo padpadaanan, kasla pagbit. Addan sa kanu maawat na apam madayaw. Ay, nasaririt ngamin ti anak ta. Iso maragsakan. Si kalaang ayat maragsakan, bakit? Uray siyak mata. Ang makapagkuleyo nga ta ti anak ta. No isulakit di ti makaala iti kangatuan apam madayaw. Libre ka no ti tuition na iti college. Ay, sapay ko mga rod ta iso ti kangatuan. Awan ngamin kwarta abus-busen ta no agadal iti kuleyo. Into nagturpos tayo. Agtuloy kayo kaditi kolehiyo, gayam? No, mapagasatan ng valedictor yan. Agtuloy ang gayam. Sika ngay. Amumat anak apoy ti utak ko. No adal ti pagsasaritaan. Uray kasano kinakapsat ti may sa atao. No igaid na ti agadal. Agbaligil ta, Ramon. Gagat lang kan anos ti kasapulan. Kasano? Kat sa anak mat anagagat. Kan awanan anos ko. Anya nga ro ti aramidam, no di kan agadal. Makamo ditan, no anya ti pangisadsadan kanyak ni gasat. Saan nakasta gayam? Masapol adda tayo lang timang birok iti masakbayan tayo. Dandani ka nagturpos iti senior high, iho. Anya ka di akurso ti alaam. Diyak pa mo, Lola? Awan pa'y napilik akurso? Rumbang ko mga addan, tadandani ka kat nga rod agturpusen. Anya ayat ti kalakaan akurso, Lola? Amangan no narigat, kat sa anak tumat lang nga makaturpos. Saan ka ngamin nga agpanunot iti negatibo? Padasam pa'y asak ba'y asumuko ka? Di ka pa'y lanang rugrugi, ibagamon anariga. Kasanon ngay, nawanton pagsakarak. Makasumbatak pa nga tayo iti exam. Agpanunot ka na imbagi ho. Si kamot laeng ti marigatan no awan adal mo. Nang runa no awanak ton. Ha? Di kaya agsawi ti kasta, Lola. Diyak amo ti aramidak no awang kayon ton. Ngam awan ti tao abu matu di tirabaw ti daga. Uray saan mo akayat. Dumteng to ti panawan nga agmaymaysa ka. Iso nga iyunay-unay ko. Nga isaganam ti masakbayam. Masigurado kasi ka ti valedictorian inton agturpos tayo, Jomar. Ay, sigurado nga scholar kanto. Sapay ko ma. Day talang aminin ti remedyo. Tap na makapagtuloy ak. Awan mo't kwarta dagiti dadakkel ko. Awan dua asika. Tasika ti kalaingan iti klase tayo. Nadamag ko ti paborito da nga estudyante ti valedictorian. Taado ka no tinaitulong ti pamilya na iti pagadalan. Ha? Unfair mat no kasta. Saan ka di? Awan mabalin ko no kastaman ti mapasamak. Adumot tin ti pasamak akasta. Gaputada na itulong ti may nga estudyante.
Ison ti pagbalinin da valedictorian. Awan ka di ti maaramidan tayo nga estudyante, may papan iti dayta abana. Kinasarita ni ma'am, ni Lloyd akaadalan ta. Agpayson sakat ti atap mo. Aniloy da ti valedictorian. Saan kat asika? At daigam na akas la valedictory address. Kinasarita dakmet itay. Nakunada pa'y surprise to ka na. Ket agisagana kami iti valedictory wenno salutatory address. Apay nga minakas jay. Di da ibaga, no asino at talaga kada kayo ti valedictorian, wenno salutatorian. Basta imbagada mo ta mangisaganak iti speech ko. Apay nga aras jay. Pinagsagana damit ni Lloyd ah. Denggan tatiyawag na. No sikat ti maawagan, kaawatan asikat ti salutatorian. Kat niloy da ti valedictorian. Sapay la ko ma. Tas sikat ti valedictorian. Gayam. Our salutatorian At daytan. Asino nga ta, ti makagunod iti kangatuan apam madayaw. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti seryetayo ita alawas anapauluan. Maudi nga angas, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Sige, denggan tatiyawag da. No sikat ti maawagan, kaawatan asikat ti salutatorian. Kat niloy da ti valedictorian. Sapay ko mata sikat ti valedictorian. Gayam. Our salutatorian is Lloyda Santos. Ay na! Jomar! Kaawatan asikat ti valedictorian. Kung naklagit din wag pa'y so tinamag. Aniloy da ti valedictorian. Ay na! Kablaawan da ka! Agyaman ak unay. Agyaman ak Diyos ko. Makapagtuloy ak matlangan iti kolehiyo ang libre ti panagadal ko. Kablaawan ka anak ko, pinagtalinaad mo ti kinasaririt mo. Dayta ti gungguna ti nasingpet, ken nagagat nga agadal. Ay na! Ipanakkel da ka nga anak, Jomar. Ay uray kasano ti kinarigat tayo. Maituloy mo matlaang ti panagadal mo. Ket ikari kada kayo nanang, tatang. Magunod ko ti baligi. Awan ti imposible. No nagagat, ken nasaet ti may sa atao. Ada na sa o kanyak ti principal, nanang, tatang. Agsarita kami kano kalpasan ti graduation. Inton mapan ko alaan dagiti daduma pa akasapulan. Inton agenrolak iti kolehiyo. Aha, taapay kanaw. Mamuak to ano anya ti bagada. Kasla importante met. Ay, amin kayo kade, wenno si kalaang. Siyak lang mo tinang ibagan na, nanang. Ay na, imbag ta nagrarana tayo ang mga laiti card, kan diploma tayo. Sa dinong iti pagadalam inton umay pa nagsaserrek. Kunadananang, ijaya ka no kabisera nga agadal. Kinamaestra ti kayat ko apagbalinan iti masakbayan. Siyak. Jack amo no agtuloy akpay wenno saanan. Nang runa, no agsisina tayo iti pagadalan. Sa dino ti paginrolam, Jomar? Agsarita kami pa'y kano ni principal. Addan sa ibagana kanya. Amangan no tulungan na ka. Kaslang amin adda kayat na nga ibagakan ka. Mapangkangarod iji ayan ni principal Ta ibagam tumot kada kami, no anyat ibaganakan ka. Sige nga Rod. Tanakitak ni principal itay asimbrek iti opisina na. Good morning, sir. Ada ka di ibagayo kanya, sir? Agtugaw ka at napatag di pagsaritaan ta. Masapol ka saritam dagiti dadakkel mo, may papaniti ibagakan ka. Agyaman ak, sir. Adda nakisao kanyak. Ano kayat mo kano ti sumrek iti seminary? Ijay kan ngagyan,
Kaya't agbalin ka apadi iti masakbayan. Kaya't mo kadi. Padi, sir? Wen, Barok. Manmano ti agpadpadi ita. Anya ti makunam. Jak pa mo ti isongbat ko, sir. Ti Diyos ti kang runa na pagserbiyam iti daytoy nga aramidem. Isong agpanunot ka, kadag sublikan to kanyak, no addan desisyon mo. Titaam ni Jomar ang nakatugaw iti sirok ti Akasya. Apay akas lang mariribukan. Anya nga ta ti imbaga ni principal ken kuana. Apay nga taakas jay. Adda nga taparikot. Asit ganda. Tagdamag ta. Kitaan ta. No umay dito'y sigod a pagsisinarakan tayo. No saan nga umay? Di umasidagtakan kwa na. Itala nga makita kakasta ti Jarna. Kasla na unag ti pampanunutin na. Wen nga rod. At dalakit di pa kariribukan na. Maamuan ta dayta. Inton agsasarita tayo. Anya ka diti pa kariribukan. Anya ka diti imbaga ni principal kan ka. Da kayo man ti damagak. Umanugot kayo kadi. No ibagada kada kayo nga agpadi, wano agmadre kayo. Anya? Padi? Saan siguro ang maibagay dayta kanyak? Anya nga rod ti maibagay kan ka, Ramon. Tulisan? Ha? Tulisan? Nalabit. Ngam no padi? Jaklamon. Sana ka mang rabrabak. Seryoso ah. Saan kami matamang nabrabak gayem? Naklat kami lang iti saludsod mo. Si ka Adela, kaya't mo ti agbalin na madre? No agbalinak a madre. Matulungak nga ta dagiti dadakkel ko? Day tama ti pakararibukak. Kasanunton, amatulungak dagiti dadakkel ko. Lakay, di mo ka di madlaw a manipod si mangpet ti anak ta. Saan meten a matagtagare? Uray gayam si ka, nadlaw mo dayta. Ay, kayat ko kumati agdamag. Ang urayak laengan nga iso ti mangibaga. Kasanungay, no di mo mauray ang mangibaga. Ay ket urayak tinasayat agundaway sa akto agdamag. Ang saan nga ta? Ang maipapan iti babae ti pakariribukan na. Ay, sapay kuma. Taibaganan to no anyaman day ta amang riribok iti panunot na. Ay, kaslamadanak. Ang mga nudinan tumaipamay sa ti panagadal na. Di ka agdanag, bakit? Nasirib ti anak ta. Di nanto dadaelen ti masakbayan na. Nakadesisyon ka kadino, nyamot lang akurso ti alaem. Masapul akaduan ka mapan ag-enroll inton mangrugi ti panag-enroll iho. Saan kumapay, Lola? Narigat siguro ti agkolehyo. No nabailam tinagadal iti senior high, apay kumaadi mo ka bailan ti agkolehiyo. Kuna, tadda ni Jomar aparasuro. No anya ti isurat ko. Anya ti kunam. Day talalapayag mo ti makangkangag iti ibagbagam iho. Adapay papanak, Lola. Inton maminsan to na pagsaritaan ta ti bagbagayo. Ne, papanamon gay. Aguray ka tadapay pagsaritaan ta. Di na kun intal talag. Madlaw ko asaan nga interesado nga agadal ti apok. Anyan tulaangan ti masakbayan na. Katawan mo't amu na at trabaho. Ramon, apay analiday ka? Kan papanam ka di? Jak amo no sa dino ti turungak. Kayat ni Lola nga agadalak. Nga masadutak. Apay amasadot ka nga agadal. Nasayaat to ti masakbayam, no kasta ti aramidam.
para iti masakbayam ti ibagbagan ni Lolam. Saan apara kan kuana? Siyak ti marigatan nga agadal. Saan nga iso? Gapo, tasikamot lang tagnumar. Di ka katagyaman, tadapay ni Lolam amangyal alikakakan ka. Nagtuok ti agmalmalam nga agyan iti uneg ti pagadalan. Ag-review iti rabi. Agaramid iti homeworks. Jakmat nga rod mauawatan. Agyaman kakit di at ada kwarta ni Lolam apagadal mo. Kasanon no awan, anyan tungay tagbali na masakbayam. Ha? Ibagam kadagiti kakadwa, tamapan tayo iti patad. Anya ti sumaruno apun tiriya tayo, boss. Mayat no iti night spot. Duang amin ti mabalin nga aramida ni Jay. Anya adwa, boss. Amo mo na, aglangay, kanagsipdot. Di mo ko na nalipata mo ti sigod nga aramid tayo. Saan ko nalipatan, boss? Ang damagak man lang. Agkalap tayo kadi iti kadwa tayo. Tapno na bilbilag tayo no adda operasyon. Imbag ta impalagip mo manenday ta, lakyan. Ni boss met, lakyan man ang. Sige boss. No adda makita tayo ijay patad apagdua-duaan ti panagrup-rupa na. Iso ti kasarita tayo, no kayat na ti kumapeng kada tayo. Boss, itay pa'y anadlaw ko ti lalaki nga umiinom. Kasladda parikot na, ang may samad ijay suli. Amang ano mabalin na kasarita, no kaya't nati kumapang kada tayo. Sige boss, asitgak inton madamdama. Ang mga no adda urayan na. Paliiwa pa'y. Sikan ti makamo iti diskartem. Ammo akabalam day ta. Sige boss, parang mabulilikom ko day ta ako mapangkada tayo. Kas makita kiti pa nagrup-rupa na. Kas la kontrabida iti pelikula. Ket, siya ka di ti bida, boss. At ayamot bida analaan. Ha? Hindi, boss, mat. Sanak mat analada. Nagtarak tubay. Mabalin ka di, ti makitugaw iti abay mo. May sakan sa. Ha? Awan nga rod. Awan kadwak. Awan kadimat kadwam. Anta kadwak. Nang nadlaw ko ngamin analiday ka. Nakakaasitit suram. Man nakigayim kami kadagiti kakadwak. Naasi kami, punak kuma. Kasta ka di. No maikariak lakit di agayim yun. Apay, awan ka di tigagayim mo dito. Day nga rod tinasakit. Tagadal ton iti kolehiyo dagiti gagayim ko. Masadutak nga agadal. Day taman ti kayat ko ka. Da kami, awan adal mi, ngam naragsak kami ngagbibiyang. No kayat mo dagragsak, makikadwa ka kada kami. Ha? Anya ka di aramidan niyo? Awan mat, intayo laeng agdawat kadagiti aglaplapusanan iti pagbiag. Tapno oray saan tayo agbanog, agbiag tayo anaragsak. Papanam ka di iho. Apay naging impake ka. Ingka ka di again roll. Agin roll, ngam iti sabali pagsayatan lola. Saan kat nga di pagadalan? Sa dino ko mati papanam. Ang mga nutila sursurutam. Gagayim ko ti sumurutak lola. Naragsak ka no ijay. Ken awan ka no ti rigat. Adda ay amot kasta. Saan ka pumanaw? Ituloy mo ti agadal. Agbiag ti tao, nga uray awan adal na lola. Basta, saan ka pumanaw iho? Baybay anak ka ding agmaymay sa ditoy. Umay kayon to bisitain lola. O sige, inakon. Ha? Saan apok? Agsubli ka kuma ditoy. Ay, awan lata. Di na kun intal talag. Papanan na ngatan.
Anak ko, mabalin ka di amaamuan no anya ti pakariribukam. Maipapan ka di iti babae. Ala, apay ko mapakaribukak ti babae, nanang. Ayun tasaan kamot ngamin amatagtagari, anak ko. Kuha na, pampanunutat. Muawatag ti insingasing ti principal mi. Ha? Anya dayta nga insingasing na. Kasarita kayo ka ni tatang. Noon niya ti makunayo. Ala, orayon tangarod ni tatang mo. Ay, napan ngamin di ta kaaro, bakit? Masigurado asaan aparikot dayta nga ibagam. Diyak mo nga rin, nanang. No parikot para kada kayo, hunusahan. Sige, inaklaan ayaban ni tatang mo. Amangan ngamin no agbayag ijay. Naimpagtasimangpat kayo, tatang. Nanang. Magagaranak. Nuan niya ti kayat mo nga ibaga. Kaya't yung ka di nga adag pa di nga anak yo, tatang. Nanang. Ha? Pade. Ne, apay anadamag mo dayta. Adda ka di arapaap mo nga agbalin apaday. Anya nga ta ti desisyon ni Jomar. Papagayam, di uliwayan adenggen ti tuloy ti seryeta yu itaalawas ana paulwan. Maudi nga anges. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Magagaranak amangam mo, noan niya ti kayat mo nga ibaga, anak ko. Sapay la ko maa. Tadi kay maklaat iti bagak, nanang. Tatang. Apay ko maamaklaat kami. Saan mat siguro adakas dayta nga ibagam? Kaya't yung ka di nga dagpadi nga anak yo, tatang. Nanang. Ha? Pade. Apay anadamag mo dayta. Adda ka di arapaap mo nga agbalin apade? Pinampanunot ko dayta, kabayatan ti bakasyon ko. Kaya't yung ka di, tatang. Apay, adda kami ti damagam. Adda kan kadayta. Ni Apo Diyos ti pagsirbiyam. Isuasan adda kami ti mangadang. Damdamagan kayo. Noon niya mati kapanunutan nyo, tatang. Nanang. Anak ko, ti panagserbi iti Diyos, adda iti masaknan dayta. Ket no kasta ti kayat mo apagbalinan iti masakbayan, adda ken kadayta. Ngam no sumragak iti seminary, mabayag adite agkikita. Hello, Jomar. Nakaawag ka mat? Kumusta kan? Nakadesisyon akon. Sumragak iti seminary. Ammo ka din ni Ramon dayta? Saan pa Sana makontak ti cellphone na. Pakibagam tulatan, no, kita kayo. Sige. Nabayag basitan ajak nakit na. Bayam, tanong kita kami. Idanon ko dayta. Naka-enroll kan? Sayang. Tasaan tayo nga agkikita kada Ramon? Jakmet ammo, no naka-enroll wino saan pa'y. Kaslaawan isem na nga agadal. Ay, masyanak ang buwana. Kasanong no awanton ni Lola na? Dayta nga rudgat. Sana bali, no makitak, ibagak to ti imbagam kanyak. Apay analiday ka. Di mo ka di kayat dito'y kabambantayan. Saan man? Malagip ko lang tigayem ko. Jakman amo no apay akailiw ko. Ngam jakmat amo, no kasano ka makita. Jakpay amo ti ayan na ita. Nasingpet ka di day agayim mo. Una, jak siguro nakapasa iti high school. No saan aga po iti tulong na. Naglaing iti pagadalan. Iso ti pagkupkupyak no adda quiz mi. Nasken adada ulak ti panagkayam da. Masapul nga awan ti gayam na iti patan. Oh, apay na pauli ka.
Kwa, pampanunuto lang amin. Awan ka di ti kasukat ti panagkopyam. Kuan? No recess, ilibre iti merienda na. Ikak pa iti papel na, kanda dumapay akasapulan na iti pagadalan. Saan apod no agayim ti kasta? Ti pudno agayim, ket awan ti kasukat ti maipay na. Saan namat kitya kinid daw? Siyak ti nagdisnudo anang Ted. John, suruam man kit di apumaltog, ti kabarbaro akatuma tayo. Adda umadani nga operasyon tayo. Sa dino, boss, makaliksab tayo kadimot lang. Siyempre, nulakat tagbaligi tayo. Iso asuruam dagiti kabarbaro akakadua tayo, apumaltog. Areglado, boss. Hindi kay madanagan. Idi naginsayo da ang pumaltog. Nalaing damot. Nalakada makasursuro. Ket, tiagnagan iti Ramon? Nalaing kadimot lang nga pumaltog? Nalaing, boss. Ngam tilamadlaw ko kankwana. Maikulkulang no daduma. Adda ka no kailiw na agayom iti patad. Adula amin day tagayem-gayem. Ibaga malipatan na day jay agayem na ijepatad. Day tamot ibagbagak, boss. Ang di kay madanagan. Ikagumaak aguraan na day ibagbaga na agayom na. Masapul ada tayo lang, ti pamaysana. Nana, umayak man. Adda ko maumay ko idanon kan ni Ramon. Nabayag basitan api manaw ni Ramon, basang. Tsak ambuti na panan na. Imbaga na nga umay naksarongkaran, ngam di mo't imimay. Anya? Ne, napnapanan na nga rudan, Nana. Talaga ka di asaanan anagadal? Namin ano nga imbagak akaduak amapan again roll. Ngam masadot nga agadal. Ibaga na narigat ka no. Kasta ka di? Kaano nga ta sarungkaran na kayo? Day tatijak am mo basang. Da ka di ibagam kankwana. Kwana na. Kayat ko lang nga idanon ti imbilin ni Jomar agayami. Natuloy ngamin asimrek iti seminary. Ay na, naggasat day jayon nga ubing. Mayat ti bukasyon anapili na. Ngam ti apukok. Jak amuno sa dino ti ayan na ita. Hello, anak. Nabayag adi ka nakaawag Ay, kumusta kan? Nasayatak dito nanang. Da kayo nga kumusta kayo kani tatang? Adda ni tatang mo ditoy. Ay na, mailiw kami kan, anak ko. Kailiw kayo mutan. Aganos tayo pa lang nanang. Imbagtulan no anayan ti kinapadik. Kanayon tayo ton nga kikita. No bilang, tama idistino ak dita. Ay, kasanon, no saan adito iti pakaidistinwam. Basta nanang. Dumteng to ti pa nakikita tayo. Ala, kanayon ka nga agan-anad. Uray da kayo mat ka ni tatang. Anadan nyo ti salon akyo. Alang roden, nanang. Sige anak ko. Bye! Oh, apay day ta cellphone. Awagam ka di dagiti pan nakabagi ti lintag. Di ka gararamin. Awan mo't lang ti signal ditoy. Kayat ko kumangawagan ti gayem ko. Nabayagan adi kam nagkita. Pagan anong tigayom at ibagi na lang tiyan muna. Di nakapay sa pulon. Apay kumasa pulon ngay. Ang mga nunalipatan na kan. Kastanga-tangag paiso. Awan gayam. Itatanalain kan apumaltong. Adda ka no sirken tayo amay sa apastak. Dakkel apon shop ken remittance center. Saan nga ta delikado day ta? Adayo ti police station iti day ti adiso. Nalakalang ti makalibas.
Ado ti iskinita ang mabalin tayo alusutan. Agwawaras tayo kalpasan na. Ngem, sigurado nga da CCTV day, Jay. Dadaulan tayo pa'y nga umuna ati kuryente. Sakbay asarakan tayo. Tainton makumikom da amang tariman iti kuryente. Igiddan tayo matagunay. Ay, unay kat dagiti managdakdakasen. Ay, nagbaligid ka no anang sirk iti dakkel a pawn shop di ta kabisira. Nakadamagam. Impadamag ti radyo itay. Ado ka no ti alahas ken kwarta na alada. Ay, kaasimot ti akin ko kwa iti dayjay apasdak. Ay, saan nga agsigsiguro dagita ang managdakdakas. Dumteng tulat ha, ti panagpuluda. Ay, no apay met nga adda kakasta a klase tattao. Dagita ti makuna, arugit, iti kagimungan. Kaano nga ta, amadalusan dagita arugit, iti kagimungan. Baligi ti operasyon. Ado tinasamsam tayo. Mabalin tayo manan ti ag-happy-happy. Kastoy gayam kalakat ti amin. Nagbiit ti operasyon. Kwarta adagos. Uray saan tayo anakadal. Nalakat ti agsapol iti kwarta. Nulakat tanatangkan ti duri. Mayat gayam ti kastoy. Uray ka na yun na kastoy. Bumaknang da tao, no kastoy laeng. Wan. Saan ka kading agbabawi? Akim mapang kada kami? Sana polos, boss. Awan gayam. Kaano ka di manan ti sumarunong nga operasyon? Saan ka unay nga apurado? Ramon, hinay-hinay lang ako nada. Agina na tayo pa'y. Sigurado, napudot tayo kadagiti pan nakabagiti lintag. Mayat gayam ti kastoy abiyag. Imawag itay ni Jomar. Maibaunda ka no iti adayo a lugar. Manun atawan na iti seminare. Upat atawan iti kolehyo. Santo dandani upat atawan iti kinapade. Ay, dandanin agbalin anay apadi ti anak ta. Kastamet ti kunak. Ay, napaot anagyan iti seminari. Ay, agawid ko mapay met. Kasano nga ron ang makaawed. Kat kunamat nga imawag. Tanagpakada ta maibaon iti adayo a lugar. Wen nga rod. Ay, adon a lugar tinapnapanan na. Nubilangan ti tawan. Kasla na unday a panawan. Di ta napupuutan. At ang danigaya man agbalain anay apade ti anak ta. Wen may santon nga agserbi iti Diyos. Dayta tinapili na nga aramiden iti biyag na. Ay na, nagasat ta iti anak ta. Taman mano ti agbalin apade. Kita, uray ko naantan asan abumaknang iti imatang ti tao. Iso ti kapatyan iti imatang ti Diyos. Nakasagana ka din iti papanan tayo a misyon, Brother John? Wen, brother, sapay adayo manan ti papanan tayo ita. Intayo agbisita kadagiti adayo a lugar, amang ibunan nage iti sasaw ti Diyos. Wen erod, brother. Ay, numabalin la ko mga iti lugar mi ti papanan tayo. Tapno mabisitak mo ti pamilyak. Tapno saan ka amarigatan. Ibilang mo lang nga nakapamilyam, dagiti papanan tayo apang ibinglayan, iti sasao ti Diyos. Sa bagay, pudong ko na, brother.
Mabalin tayo mo't amakapan iti lugar tayo. Sakbay ti ordinasyon tayo akas padi. Ay na, brad. Magagaran ako na maordinan kaspadi. Wala siyak mo na. Naan-anayak to na kaspadi. Sumagmamanumot atawan tinapalabas sa panagananos tayo. Matunoy tayong titartarigagayan tayo. Naimbag abigat yun, Nana. Ada ka din ni Ramon? Ay, sino ka itayan? Saan nga agawawid, basang? Ha? Siyak ni Adela, Nana. Sigod akaadalan ni Ramon. Malagip dakpay siguro. Imayak, tasidag ngamin ti pangisursurwak dito balayo. Kaya't mo asawan. May sakaan aman nursuro ita. Wanana. Nabayag basitan ngam sabali ngamin tinagisruwak. Ita, dito yakon amang isuro. Asidag akon. No nag-eskwela ko mamot ti apo ko. De hadal ko maitan. Kaano ka di tinaudi apan ang sarungkar na kada kayo? Diyak matandaan na ng basang. Nabayagan. Di nakmat malagi panjay apo. Sana bale. Takanayon kayo asarungkaran, Nana. Agyamanak, balasang ko. Himbag pa isika. Tamalagip nakpay. Aging gaita. Sumalog tayo kadimanin, boss. At damat imawag kada kayo. Wan, agsagana kayo. Imbagat impormante, abang ko kano ti sumaruno nga operasyon tayo. At kano inaramid data na litisirog. Ijay tayo kano amagna. Nagmayatan ngay no magnatayo iti unag kitanal. Iranatayo ti rabii, taawan mo trabador. Wen, libre ti agsawar iti unag ti bangko no iti rabii. Paturugan tayo lang dagiti gwardya, mabalinan. Milyonaryo tayon ton. Isagana tayo nga ruden ti sako, apang ikargaan tayo iti papel di bangko. Nagbaligi tayo, mabalin nga uray sumardeng tayo pa'y iti sumagmamano a bulan. Kaslag bakasyon tayo niya. O sige, intayo matagpakita iti patad, akas milyonaryo. Mas daw danto, no kasano a nagbalin tayo a milyonaryo. Kasano, brother? Agsinatan. Mapan ka iti destinasyon mo. Mapanak matan iti destinasyon ko. Uwan, brother. Urayan tan, ti pan nakaordin ta. Kaspadi. Agkita tantumanan, brother. Goodbye, kat God bless. Kasamat kan ka, brad. Ay, makaawid ak madlangan. Kalatak dananang kantatang. Diyak ibagbaga aswang patak. Darasan nyo! Isa ko yung dagiti kwarta, tarumwarta yon. Chona, mutuin ti sako a pagikargaan ta iti kwarta. Sige, darasim ti agikar ka, tapumano tayon. Ha? Apa yan? Kalaat nga da nagsilaw nga umasidag. Ha? Naglawag ti nakatutok kada tayo asilaw. Matiliw nga tadaramon, iti dayta agundaway. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy ti serye tayo itaalawas, anapaulwan. Maudi nga angas. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Chona, yag mo ti sako, ta ikargak dagiti kwarta. Atoy, darasim tapumano tayon. Ha? Apa yan? Kalaat nga da nagsilaw nga umasidag. Ha? Ha? Naglawag asilaw ti nakapaturong kada tayo. Darasan nyo! Rumarta yon! Magna tayo matlangit itanan! Ramon, darasim, ibaklaitan ti sako tarumor tayon. Ala, umuna kayon! Sumarunuak!
Salbag kiti, itay na ala aming tadamot ng imay ataw. Pinaturog tayo mo dagiti gwardya. Ang mga nuat dapay sa bali a gwardya. Apay ang nagsilaw dagiti silaw. Kat inidap tayo met. Flashlight mo ti inusar tayo. Wah, Salbag kayo kiti. Diyo sinigurado ang naidap amin a kuryente. kasanon na da CCTV. Masigurado nga da. Just kiti. Ala, intayon kakadwa! Agmanok man tatang. Nanang. Ha! Ay na! Ay! Adakan anak ko! Ay na! Apay adi mo imbagbaga nga agaawid ka. Ay na! Arakupay ka man anak ko. Pura siyak mat Agrong tayo. Kailiw kayo matuna yan. Jack imbagbaga ti panagawid ko. Ta sorpresahan kayo. Kaano laday di pagsarsaritaan may. Adanda ni agpadi ti anak may. Angam, ay, adakaan. Maorde na nakton, tatang. Ay, Kablaawan ka, anak ko. mabalin ka day. Dito'y kapaylaang. Una, tatang. Ang mabitak lang, ha? Ijayan simbahan ti pagyanak. Tadang arod pagrebengan ni. Ala, anak ko. Da kamin tulangan ti mangsarong karkan ka. Ijay simbahan apagyanam. Nana, ada kayo matititsandaan. Imbag ta nagrana tayo. Ada umay ko ginatang basang. Saan ka di nga adayo ti balayo ditoy? Medyo, Nana. Agluganak pa iti tricycle. Ay, apay nga bin. Doagyan kan ijay balay. Kabayatan nga daklasen. Saan ka marigatan nga agawid? Iti binigat kan minalam. Mayat sa ngagpaysua. Tapno addakad kadwayo, Nana. As-asidagak iti pagadalan. Won, total, agmay-may sakmat ijay balay. Di matagaw-awid doon ni Ramon nga apo ko. Sige, Nana. Alaak pa'y ngarod dagiti gargaret ko. Kat mapanak iti balayo. Ay, agyaman nakpasang. At danto matlaang ang kadwak ijay balay. Bakit? Nakasagana ka kadain. Darasam maladaw tan iti ordination ti anak ta. Nasa papaymot. Ay, amangan dosan anapintas ti badok. Ay, kababain mo't kadagiti daduma amang saksi iti panaka-orden ti anak ta. Agawaam nga rod Ay, danag mun ayala kay, mabiitan. Katun tapno makasarita tapay jay anak ta. Sakbay maordinan. Ay, ang dardaras ka. Ang kita manday, balik ta day tapolom. Ay, kita akin ruar tidait na. Ay, day takot nga mit paapura ka paapura. Ay, nagpaysaw. Sige, tabalik tadag. Kas kalaubing agbadbado. Di mo kitaan nga umuna, sakbay nga agbado ka. Pagyamanan tayo, anak ko. Tanaan anay ka na pade. Ay na, nagmayat akitaan anak kasutana ti anak. Ay, Naragsak kayo kadi, tamay sa ako, nga agserbi iti Diyos. Ay, unay-unay, anak ko. Ay, manmano, ti makaanos nga agpaday. Agasem nga'y tawalo atawan. Kaya't ko ti mapan iti kasulinakan apas at tilubong. Tapno'y bunan na ko ti sasaw ti Diyos, nanang. Ay, tarabayan nakakumaka na yun ti Diyos, anak ko. Sapay kumata mailisi ka kadagiti mangkon kontra iti bukasyon, anapilim. Buyugan tayo ti kararag. Tapno kasta ti mapasamak, nanang. Gayam, iti mabiit. Sumang atak iti kabambantayan. Iti ayan dagiti tao asaan na makadanon iti simbaan. Idanon ko, ti sasaw ti Diyos. Ay, nabasang makitam ka di da ito'y apagiwarnak. Kita akman, Nana.
Anya ka di tilinaon ti pagiwar Ay na. na, saan ko makaagpaiso da ita, basang? Ha? Ni Ramon? Kan adda ka kadwana? Wanted itilintag. Ay, basa man basang, no apay awantad da. Um, ti grupo da tinabayagan asapsapulan tilintag. Taag tatakaw. Kan hulda parda ka no, nana. Ano pang tilintag ti apukok? Ay na, apay akastamot ang tinagbanagan na. Amo na mo't adakas, na ita nga inaramid na. Naala ti rupa da iti CCTV. Namin adugaya man nga adda sinarak da apasdag. Kan adda pa'y dagiti pinara da abus. Kat inala da ti kwarta dagiti pasaheros. Kailiw mo kadipay, ti bagbagam agayem mo ijay patad. Diyan ka mo. Nugayem pa lang ti pangibilbilangan na kanyak. Di siguro na mo. Sigurado adi na kan amam mo. Nang runa tamay sakan awanted. Ibain na kan. Anya ti kayat mo asawan awanted. Adda na kaibaga kanyak awanted tayo kano ijay patad. Imbaga, tawan nakakita kanyak idisin malugak. Sino ti bagbagayo awantad? Kasanuan na mo dayta. Iti kano pagiwarnak, boss. At daladawan tayo ijay. Wanted tayo kano. Anya? Karama na kadi iti dayta aladawan. Siyempre, amin tayo. Gapu iti dayta. Saan tayon ang makapagwayas ijay patad? Sigurado nga ano panda tayon dagiti pan nakabagi tilintag. Anya ita aramidan tayo, boss. Bayan nyo pa lang dayta. Agsaga na kayo kitdi. Tadda sa bali nga operasyon tayo. Intay agagab kadagiti baka kanwang. Anya ti aramidan tayo, boss. Agmaskara tayo. Tayintay agagab itinuang wano baka. Mayat, boss. Agsuot tayo iti bado dagiti agbambantay iti rancho. Di danamnamaan amang ngagab tayo. Pangalaan tayo nga itibado ti agbambantay iti rancho. Nalakalang a solusyonan dayta. Alaan tayo atibado dagiti agbambantay. Tada tayo ti mangisuot. Ala, agsaga na kayon. Naimbag abigat mo, padre. Sigamat gayam, Adela. Ay, maladingit anak, itinabasak iti pagiwar na kitay. Wen nga rod. Wanted mo tan tigayam ta. Itigayam balay dati paggiganak. Tapno adda kadwan ni Lola na. Ay, di pa'y kano sinarungkaran ni Ramon. Adda pa yung nakapatong reward iti ulo ni Ramon. Anya ka din di mapaspasamak itigayam ta. Anya nga ta ti aramidan ta. Numakitak. Isingasing ko asumuko. Mayat nga agpay sunusumuko. Tapno di dapatayan apaman ang makita da. Wen, bagbaga akto tigayem ta, inton makita. Siga gayam, padre. Ikararaga man ti apo ko. Tapno ba ilisi iti paggad? Kanayon ko nga ikarkararagan, Lola. Ang masapo na tulungan na tibagina. Nakita kami. Ibagak asumuko. Nagsakitan ti barukong ko amang pampanunot iti apo ko, padre. Papayakas jay tinagbanagan na. Nagbalin mo ta naman nagdakdakas. Uwan nga rod. Apay ang nagbalin na kas dyan ni Ramon. No, makita idati pulis. Sigurado adida pakawanan, padre. Iso nga rod ano makitak. Alukuyak ton asumuko. Naimbag na nakaumay kayo dito simbaan, nanang. Adda nga minapan ko ginatang. Iso adim magasak. Wen gayam, mapanak iti kabambantayan. Kabalyo ti usarek. Kasta aya. Ay, agan-anad ka Uray diyo iba nga. Talaga nga ganan nadak nanang. Naala, tainak nga ron agluton. Ang mga numabisinan ni tatang mo. Ay awan ka nun na no sumagpad. Alang nga rod nanang.
Sinabagdag itapan nakabagay tilindag. Ang dagit din impatong day ti ulo tayo. At ulakit iti ag interes, gapo iti reward. Delikado tayo nga roden no kasta, boss. Sigurado lagi di gapo iti reward. Kapilitan nga aglemang tayon iti adayo akabang bantayan. Ah, kapilitan na kasta, no diyo kaya ti matiliw. Aglamang tayo nakasla marabutit. Kasanon ti panagbiag tayo? Di tayo matmakan ti kwarta na samsam tayo. Awan mat aglaklako dito'y ayan tayo. Adda kabalbalayan kita si Dag. Mabalin nga adda tiyang gidita. Angam no makita da tayo. Amangan no ipulong da tayo kadagiti pulis. Nakaturugan dagiti kakadwak. Gaputan na bartak da. Alaak ti paltog ko. Tagpag na pagnaakman iti kakaykawan. Kita ti ibagbagan ni Chona at Tiangge. Ngam nasken nga agmaskarak. Tapno didak mairupan. Nagsamak iti kakaykawan. Tila ang dalan ti tao ti adadesdes na. Manmano siguro ti magmag na dito'y. Adayo ti kuna ni Chona akabalbalayan. Ngam magnaklat ta. Aging ga amakadanonak. Kabakiran dito iyan ko na. Nabanlugan ti kabalyok. Agina na kami pa'y. Ken tapno makaarab pa'y ti kabalyok. Ay, mangsapulak no adda ubog dito eh. Tapain no magpay. Garaigi ti kabalyo day jaya. Kat iti asidaglaing. Ang mga no adda tao nga agbirbirok kada kami. Gapo iti reward. Aginayadak. Kat asit gak tinagtaudan ti garaigi ti kabalyo. Ngam isaganak ti paltog ko. Saan laangan nga agkamkam maliday ta ataw. Tapal tugak at tagos. At dangag pa'y so tao iti asidag. Payman. Hoy! Sika arupat kwarta. Ingatom dagiti imam. Ket di mo gamden ti agtignay iti dagas. Ha? Apay nga ngatok ti imak. Apay ka di, gayam. Ingatom dagiti imam. Siguro, imay ka ditoy. Gapo iti gungguna ang nakapatong iti ulumi. Agbinigbig nga ta dagiti aggayam, anabayag asaan anagkitkita. Papagayam, di uliwayan adenggen, ti maudi apasat ti makalawas aserye tayo anapaulwan. Maudi nga angas. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Sigaro pat kwarta. Ingatom ti imam. No di mo kayat atumayab ti bangabangam. Sino nga taday ta managdagdagas? Apay nga ingatok ti imak ka no. Ang kasla ti gayam ko ani Ramon. Ingatom ti imam kunak. Imay ka kadi ditoy. Gapo iti gungguna na ipatong iti ulumi. Anya ka diti basol ko. Tapay nga ingatok ti imak gayam. Saan kan nga gindidiam mo? Amok aday ta ti gagaram. Mapanak di ta kabalbalayan gayam. Inak ibunan nag ti sasaw ni Apo. Adda ka nung amin basit a kapilya dita. Agpaiso ka di ti bagbagam. Anya ti pamanagnag mo. Adi ta kabalbalayan ti papanam. Awisan ka. Tao may kamat dumngag. Makitam da ito yung Biblia. Da ito lang ti igam ko apamanagnag gayam. Palubusan nak. Tagpatuloy hak di ta kabalbalayan. Agpaisunsan ti sasawan day di ataw. Inak to kitaan ti ibagbaga na akapilya. Ngam sa anak ngagpadlaw. Amangan no palabog da ito'y. Pumanawak dito yan. Ningataramon day jay. Nakaaramot siguro ti kabalyok. Inakalanan. Tarugyak man ang tagdalyasat.
Asidag siguro dito'y ti kabalbalayan. Agtala ka, kabalyo. Sakayan ka. Tamapantan iti turungan ta. Nakapanawan ti tao amang paltog ko makanyak. Naimbaglangan ta dinak pinaltugan. Agyamanak iti Diyos. Tainlisinak iti imadayjay atulisan. Anya ti kunam. Nagpakada ti anak ta, amapan iti nasulinak a lugar. Wen kano nga rod lakay. Ijay kano ti kayat na apapanan. Ay, katno awan ti kalsada ijay. Nagadayupay. Adda kano mat aramaten na kabalyo. Pasaray aginanada iti kabalyo na. Ay, imbag no di makasalaw iti managdakdakas. Ay, sapay kumaata saan. Ay, saan mo't siguro abay-bayan ti Apo. Ay, unmat kit di Ay, nakaluto ka kadain. Ay, na mabisi na kon. Wen itay pay. Enak nga ron agaw tamangantan. Ay, panangan matlaangan. Ay, nabanog kan mabisinak paikit din. Imbag lakit din, tanakaluto adagos tinasingpat nga asawa. Di nakman pasablugan. Nana, panawan kayo pa'y ha? Mapana kung iti pagadalan. Awan ka di ti damag mo. Doan-dan natiliw da ka iti kakadwa ni Ramon basang. Awan pa'y mat, Nana. Damag ko, kat madama ka no ti manhan. Ay na, anyagatan. Diyak pa yan makapangpangan kan makaturturog. Nana, pagkalmaan niyo kumala ang terik na niyo. Amangan no agsakit kayo. Apay ngay. Apay akas niya itinapasama kiti Apo. Kailiw ko na yun ti Apo ko. Awan pa'y lati maaramidan tayo ita, Nana. Mangnamnama tayo laangan nga iti may sangaan daw. Agpakita ni Ramon. Sapay ko mga rod, tadumtang day tangal daw, basang. Wen, Nana. O sige, panawan kayo pa'y ha. Sangputan kayo tumanan inton aldaw. Oh, Ramon, apay asaan ang mailadawan day tarupam? Anya ka diti pampanunutom. Kan kasangsangpot mo ka di. Nagpagnapagnaaklaan. Madlaw nga da pa kariribukam. Mabalin amamuan. Awan matkit di. Pampanunutak lang ti kasasaad tayo ditoy. Saan tayo na makasalog iti patad? Mabalin tayo latta ti sumalog. Basta saan ka ngagpadlaw. Agmas ka. Wan matkit di narigat, tadamangan anop kada tayo. Saan mo nga ipalubos nga ano panda ka? Datayo akit diti mga nup kadakwada. No adda makitak a pulis. Paltugak adagos. Anya? Ad-ada manayunan ti basol mo, no kasta ti aramidam. Nay, anya ka diti pakariribukam. Sumagmamanungal dawen anapan ti anak ta iti nasulinak a lugar. Ay, kumusta nga tamot ijayan? Saan ka kadi nga aglidliday? Inanusam ana isina kadata ti anak ta. Iti las out ti 8 atawan. Sagpaminsan pa'y nga agawid ide. Itapay taal daw laang tinaglabas. Ay, diferensya iti adda ijay seminary. Awan ti lakis ataw ijay. Ngam hitinapanan na ita. Ay, di taamaw ti kasasaad na. Sa bagay, ngam saan ka kading agdandanag? Awan maitulong ti panagdandanag mo. Ay, saan ko nga ron maikat ti panagdanag ko? Nangruna kat awan apulos ti amam muna ijay.
Addan to maamam mo na ijay. Dumlawak man kini Ramon. Kaslad na pakariribukan na launay. Pasarayag sanay. Enton kuan, tumakder sa agtugaw. Di na magkuitayan, boss. Kuna na ang masikuran ka no, ta saan tayo ang makasalog iti patad. Day takadilang. Anya ko mano saan tayo makasalog. Agbiag tayo latamot dito kabambantayan. Di nan sa amo ti agbiag dito kabambantayan. Kaya't nan sa ti agseba ijay patad. Awisan nyo kit di. Taing kayo manen mangagab iti partyan tayo. Ay sus, delikado boss. Napudot pa ilang tilintag kada tayo. Madama ka no ti manhanda kada tayo. Oh, sinalbag dagitapan nakabagitilintag. Kasano kumamakasangat da dito'y kabambantayan. Kaya't nagdadakal matibuksit da, ha? Di dalakit di maanusan ti sumangat dito oy boss. Kadayo tayo iti patad. Nasamag pa'y ti kabakiran. Kakadwa, agsagana kayo. Tayin tayo manan agagab iti partyan tayo. Boss, saan ka di adelikado? Ita, mampay, John? Abay, pimintas ka ka din. Tagas lang mabuting kamatan. Ni boss mo, anya pinmintas. Nataar ko naman. May mayat adanggan. Nataer, no naalibtak. Ngam no mabuteng. Nataer, kunam kadipay. Napintas tanalapit. Kunak lang matdayjay. Kamot boss. Iti anyaman ng oras. Nakasagana. Awan ti kabutang ko. Kasta tinataer. At damat armas tayo. Apang laban tayo kadagiti kabusor. Kanadasaka tayo at umaray. Sabagay matkiti boss. Oh, Ramon. Agsagana ka. Tadapag na tayo. Agpambarak, tayin naksi iman tipadi, anapan ije kabalbalayan. Uy, Ramon. Di na ka dinangag Ang payadi ka sumungbag. Ha? Adda ka di imbagam. Nasakit nga min tilapayag ko, tada simrek itay. Ha? Kan nasakit pa iti ulo, kan tiyan ko. Agkakapsutak. Oh, Ramon. Apay ang nakatugaw kapay laing dita. Sumalog tayon. Tayin tayo agagab iti partyan tayo. Kuha, boss. Sa anak pa'y lang ang makaumay ita. Madmading amin tiriknak. Inton maminsan lang ti isusurot ko. Ang mga nusikamot agbalin abalasang tayo dito ay. Ala, agbati ka nga rod. Pasensya pa'y lang, boss. Madia talaga ti bagbagik. Ha! Kapoy ka. Namuam lang awanted ka. Nga magsakit kan. Ha! Kapoy ka talaga. Simalugan dagiti kakadwak. Mapanak iti kabalbalayan. Tasapulag ti ibagbaga ti padi akapilya. Alag ti paltog ko. Kan agmaskaraak. Tapno awan makailasin kanyak. Ngem no madlaw ko. At igunggo na nakatuon iti ulok ti almanin dayjay aganggan na et. Kudasekon. Mapanakon iti ibagbaga na akabalbalayan. Itaman pa'y nakalukat ti gate ti rancho. Kan awan pa'y makita agwardya. Nagasat tayo no awan ti gwardyang, boss. Nawaya tayo asumrag kan rumwar. Wana, Anya, sumrag tayo ka din. intayon. Kakaiso ng awan ti agbambantay. Amang ano nakaturog da. Swerte tayo kakatwa. Huwag nagpaso, boss. Agawaan tayo. Sumrag tayon.
Ha? Ha? Boss! Bigla nag-recap tigig. Apaman anak astrak tayo. Abayan, adumat ang terumkwas ang nagtagi armas. Ay, sus! Ha? Delikado tayo, kakatwa! Ay, sus! Awang kantik na itidakas ka na kayo. Nakapatulong na kitipaltupi ka na kayo. Ay, sus! Ay, boss, kasano na ito yun? Ipabayo na kiti armasyo. Pan nakabagi kami tilintag. Kwa! Apo pulis, pagsasaritaan tayo da ito'y. Mano ka di agatad, ti kayat yo. Paiso na ito, Apo Pulis. Nalakalang ang pagsasaritaan na ito. Ipabayo kiti armasyo. At di ka agtig na itidakas. Tapno awan ti mapasamak arangan. Boss, kasanon! Nangang ka di tindamag iti radyo basang. Ada kita iti banyo, nana. Anya ka di damag. Natilew ka no ba't nagiti managdakdakas? Ha? Karaman ka din ni Ramon? Saan akaraman tinagan na iti imbagada, basang? Sa bali nga taag-grupo, tinakikapangan na. Tinasayaat. Mapantanto ijay presinto, nana. Kitaan-tahan no karaman ni Ramon. Ay, alaman nga ron, basang. Kaduan na kamapan iti ayan dagiti pulis. O sige, ingkay nga ron ang pulisan. Tamapan tayo, nana. Adda nga agpayso kapilya ditoy. Ken adda basit akalapaw iti asideg. Masirip ko tigang ganaet, babaan iti diding abolo. Lampara ti silaw na. Ket, pudno ka diti makitkita ka. Ni Jomar tigang ganaet. Siripag ter aramidan na. Agkarkararag. Idagkat ko ti lapayag ko iti diding. Tapno mangag ko ti karkararag na. Diyos ko, ilisim ko matigayam ko ani Ramon iti anyaman na paggada. Silawam ti panunot na tapno agbalbaliw. Panawan na kumandag iti kakaduhana. Ket agsubli iti gimong. Sapay ko matagkita kami. Napudno gayam tigayim ko kanyak. Ibatik ti paltug ko dito ruara. Kat sumrekak iti ayan ni Jomar. Ita, lukatak tiri daw ti kalabaw. Sino ka? Apay ngayon mo nagka iti kalabaw ko. Siyak da ito'y, gayam. Mailiwak unay kan ka. Kunak no nalipatan nakas gayam. Di ka pulos malipatan gayem. Uray na ginadayota. Adda kalata dito'y pusok. Hanggang, apaya sa balit ti sinurot mo adda na gayem. Sumuko ka langan. Ngam ti mapaltugan ka. Agbalbaliw ka kuman, gayem. Mapatgam ka diti dawat kung agbalbaliw kan, gayem. Naladawon ti aming kanyak gayam. May sa akon awanted. Kat saanin ama ibabawi pa'y. Diyak kayat ti maibalod. Ngam, imbag no makulong lang ang makita da ka. Ngam ti mapaltugan ka. Dead or alive ti order da kan kagayam. Uray dead or alive. No saanak nga agpakita katakwada. Awan mo't lang ti mapasamak. Pangasim. Sumuko ka langan. No sumuko ka, awan ti makaala iti reward nga impatong da iti ulom. Nagranata mo't dito'y kabakiran, gayam. Sumalugak ita ijipatad. Taramidak ti maudi nga ibagbagak. Isa sumalugak. Taanawaan ka kuma iti planong maraminan. Taimbagakon. Naladawon ti amin para kanyak. Awan ti maladaw. Basta agbabawi ka. Pakawanan na ka ti Diyos. Saan mo liplipatan nagiti talo arumbang abaliksan. Ket si dadaan ti Diyos sa mang pakawan kang ka. Basta napasnag ka.
Anya day ta atallo a balikas. Oh, Diyos ko. Pakawanan nak. Dagita tinabilag abalik sentimay sama nagbasol. Sige. Balik sakto. Inton madanon, gayem. Saan mo kuman nga itantan? Ita kuman gayem. Di tay ammo dagiti pasamak. Sige gayem. Umuna akon. Hi! Ya! Ya! Apay nga burang itmutan ti kabalyo ti gayem ko. Kaslad da kinabutan ti kabalyo na. Natinagmutan ti gayem ko ti rangkes. Indakitaan! Darasak! Lumaban ka gayem! Napiksa ka! Di mo liplipatan ti imbagak at taluan na bilag abalikas! Gayem! Gayem. Dara-dara ti ulom, Ramon. Diyos ko, di mo ko mabaybayan ti gayem ko. Ramon, lumaban ka! Diyos ko. Pagawanan na. Ramon! Pangasim, lumaban ka. Agbyag ka pa itinaunday. Tapno may pakitam ti panagbalbaliw mo. Awanan ni Ramon. Nagsalungay ngayon ti gayem ko. Diyos ko. Iti maudi nga angas ni Ramon. Naibalikas na ti panagkindaw na iti pambangawan mo. Diyos ko. Awatan ko mato'y gayem ko. Di tapagaryam. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Maudi nga angas. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan.